Ойланийн марахь ю дахаран аре, амалш ю хӀинца нош елла. Хьехархо, хьоьх йозу тӀаьхьенийн кхане, некъ хьуна сийлахьниг белла. Вай къоман интеллигенцин юьхь дуьххьара хьехархошна тӀера йолаелла ю. Адам серладалар йозанца хилла, ткъа еша а, язъя а хууш долу адам шийла тӀехь и Ӏилма дӀакхачо лууш, шена тӀаьхьабазийта Ӏалашо лоьхуш даьхна. Вай буьйцуш, 19-гӀа а, 20-гӀа а бӀешерашкахь баьхна хьехархой бу. Ткъа 21-гӀа бӀешаро хӀун деана хьехархойн дуьнене, къаьсттина нохчийн меттан хьехархошна? И аьлла, вай махкара маьӀ-маьӀӀе ишколашкара хьехархойх дагадевлира тхо. ЦӀедешан йозанаш хьан дуьйцур дара? Хьамзат, хьан дийцал? ЦӀерниг, доланиг, бутт, дийриг, коьчалниг, хотталур, меттигниг, дустур. Дахар воккха сидхо ву, стеган диниг дусуш, цуьнан мах хадош. Стаг оьзда хилла, лаьмнаш херцо ца оьшу. Наха, уллерчу наха, гонахьарчу наха хадор бу стеган мах. Суна дахарехьа, уггар коьртаниг стеган дахарехьа хьехархо хета, школана кхерча. ХӀунда аьлча жима долуш, кегий долуш нанас куьг лаций хьадалладо и бер, кхана Ӏуьйрре и школера доккха а хилий, шена дуьненан хьежаш болуш и школера арадолу и бераш. Цара кханех вайн баккхий накъостий хуьлу, дика накъостий хуьлу, лоьраш, Ӏилманчаш, инженераш, хьехархой, журналисташ, корреспонденташ, шай-шайн меттигаш дӀалоцу цара. И хӀун ду? Дерриге а кхетош-кхиорехь школехь буьллуш болу бух бу и. Школа хаза нехан санна атта болх а бац иза, хала болх бу, жоьпаллин болх бу хьехархочун болх. ХӀунда аьлча даиманна а берийн эсехь, вай даккхий хилча а, стагана дагавогӀуш верг хьехархо ву, даиманна а берийн эсехь лаьтташ верг хьехархо ву. ХӀунда аьлча дика велахь а, вон велахь а, сан къаьсттина дехар хир дара школехь болх беш волчу хьехархочун и бераш дезаш хилар. Бераш дезаш ца хилча, школехь хьехархочо болх бина дан хӀума а дац, хӀунда аьлча и бер деза дезаш ду. Церан амал, церан амалш йоза езаш ю, берийн амалш. ХӀунда аьлча и бераш дезаш ца хилча, церан амалш йовш ца хилча, хала хир бу хьехархочун болх. ХӀунда аьлча кхана Ӏуьйрре церах вайн накъостий хир бац. Со жима волчу хенахь, суна школе гӀур ву, хьехархо хир ву аьлла дагахь а дацара. Амма тхан классан куьйгалхо вара, хӀинца воцуш ву и, Дала гечдойла цунна, Тесаев СаӀадбек Худиевич. И ша наггахь, ша язъеш ша, стихаш язъеш, дийцарш язъеш вара. Наггахь кӀоштан газета тӀе ара а девлира цуьнан стихаш а, дийцарш а. Цо дуьххьара хьехархочун болх, цо маза бира-кх суна, хӀунда аьлча тхуна нохчийн мотт, литература хьоьхуш вара иза, нохчийн гӀиллакх, оьздангалла. Ткъа ша тайпа агӀор, хьака берашна дӀакхачадо-кх цо, эсе кхачадо-кх цо, массарна а хьекъале. Цу хьекъале хилар диш даш долу къамел, тӀаккха литература, тӀаккха нохчийн халкъан барт кхоллар, берриге а хьехархочун болх. Цунна баркалла ала лаьа суна, оцо бахийтина бу-кх сан безам тӀе. Нохчийн мотт хаар а, цу меттан сий дар а коьрта декхар лаьрра вай баккхийчара. 13 шарахь махках къаста безачий а хьогам лаьттина церан юханехьа туьйсуш сица. Иштта мухӀажаралла эцна туркойн махка а, Урдунехьа а, Гуьржехьа а, кхин а цхьацца мехкашкахь баьржинчеран а ца хаьдда нохчийн маттаца йолу зӀе. Совет заманахь бийца маьрша доцучу хенахь мотт хаарехь а, бийцарехь а дуккха а жигаралла хаалора. Мелхо а паргӀато кхевдича, пе бетташ дуьйладелла. Хаттар кхоллура-кх, и ца буьйцийча, холчухӀотто везаш хуьлу-кх и марзбалийта. Цхьа кӀант веара Казахстанера. Мотт шена ца хаьа, Ӏамош вац аьлла. ХӀетахь цу хенахь мотт Ӏамош бац аьлла язъян йиш яра журнал тӀе. Не изучает олий язйора. Школа чекхъяьккхира оха. Дешна а ваьлла, кхана шен ваха, Ӏе дӀавахана лелла, цхьана геннахь вара иза. ЦӀа веанера, школе веара. Нийсса собрани яра-кх сан оцу классца гулам бара. Цигахь къамел деш. Цо элира-кх, дукха чӀогӀа велавелла, хазахетта тӀевеана: «Ва, Марет, ма дохко ваьлла-кх со, и мотт ца Ӏамийна, ма дохко ваьлла-кх со», — аьлла. ЧӀогӀа хазахетарца оцу меттан хазалла гучуелла-кх шена, иштта ахь и мотт буьйцуш аьлла. Оццул вай мотт оцу тхан хьехархочо ма-аллара, уггар хазачех, хьал долчех, ницкъ болчу меттанех цхьаъ бу. Таханлерчу дийнахь йоккха паргӀато яьлла и мотт Ӏамо, цу метта тӀехь белхаш бан, хӀунда аьлча вай паччахьо боккха тидам тӀебохуьйту оцу маттана, ненан маттана. Цкъа делахь оцу нохчийн маттана цкъа а ца хилла долу де билгалдаьккхина ду вай, нохчийн меттан де аьлла, и доккха совгӀат хета суна. ХӀинца хӀара институт ю хьайиллина, нохчийн меттан институт аьлла, чӀогӀа доккха совгӀат хета суна. Иза шена леррина оцу нохчийн матта тӀехь болх бан, цуьнан истори езаш, цунах лаьцна дийца лууш вай дуккха а Ӏилманчаш бу. Царна боккха шуьйра некъ биллина-кх. Оцу нохчийн маттахь ду вай. Стаг велча тезетахь, оцу стагана тӀаьхьара олуш долу тӀаьххьара дош алар цу маттахь ду вай. Стаг декъалвеш, стаге хаза къамел деш, и хьостуш, олуш долу и вайн нохчийн кӀорггера хаза дешнаш цу маттахь ала дезаш ду вай. Нене шена и нана мел дукха еза, цу маттахь ала дезаш ду вай. Нанас бере хьостуш олуш долу мерза дешнаш нохчийн маттахь ала дезаш ду вай. ТӀаккха муха хир ду нохчийн маттана херо муха йийр ю, муха вер ву хера оцу нохчийн маттана аьлла хета суна. Хьехархой шатайпа психологаш бу. Ӏилма даларал совнах берийн синош кхиархой бу уьш. Дуьххьара девзачу дуьненал арахьа долу исбаьхьа дуьне а, кхолларалла а, доттагӀалла а, тешамалла а, къинхьегам а бовзийтарш хьехархой бу. Жоьпалла дукха ду царна хьалха. 40 берийн бӀаьрг тӀебоьгӀначохь гӀалат вала йиш яц. Воккхачо гечдечохь беро шех дӀахӀутту дика дерг вониг а. Цо шена хьалха хаттар дуьллу: сан хьехархочо а магийна шена, суна а мегар ду олий, оьздангаллин а, гӀиллакхан а дозанаш йохаеш меттиг боху. И ца хилийта башхачу гурашкахь вола а велла хила везаш ву хьехархо. Уггар коьрта суна хеташ дерг и бер тобанашца къесто мегаш ца хилар а ду. ХӀара дикачарах ву, хӀара лекхарчарах ву, хӀара хьомечарах ву, хӀара цхьаъ бен вацчарах ву бохуш, и бер дӀасадаха мегар дац. И школе деана долу бер цхьа доьзал бу-кх. Муьлххачу хьолехь ден-ненан и делахь, и бер цхьа доьзал юкъера, со нана а йолуш, и бераш сан доьзал ду. Со школехь мел йолчу ханна, ас болх бечу ханна, со нана ю церан, цӀа бахча, шайн доьзалехь нана а ю-кх церан. Суна схьахетарехь, церан дахар а, церан лелар а цхьа жиммал сайх доьзна а, сайн амалш цара хьаэцарна а, оцу тӀера и болх дӀахьуш аьлла хета-кх суна. ХӀинца хьайн хьехархочух терра ву, хьума олу, терра и муха вац, оцу юьхьанцара хьалхарий, йоьалгӀачу диъ шарахь ас цаьрца болх беш хилчи, сан мотт хьаоьцу цара. Ас бохург, вайн чуьра бераш, со цхьаъ хьеха велча, со хьехархо йоллушехь, со цхьаъ хьеха велча, хӀан-хӀа, тхан хьехархочо иштта ца бахара, цо иштта де бахара аьлла, со дӀатеттина цара. ХӀунда аьлча оцу хьехархочун коьрта лерина-кх цара иза. Цо бохург цо тӀечӀагӀдеш, и лакха а йина цо. Никак со нана ю аьлла дӀа ца теттина, просто хьехархочо бохург цунна тӀеэцна-кх, цунна керта хетта-кх цунна. Оцу доьзалехь маса велахь, цхьаъ велахь, цхьайтта велахь, оцу хьехархочун ах дахар цуьнан оцу хьехархочух доьзна а ду-кх. Цо новкъа а, хорша а ваккха везаш аьлла хета суна. Сих ца луш, уггар оцу белхан юкъехь оцу хьехархочун дезарг собар а ду-кх. ТӀаккха оцу хьехархочуьра собар оцу дешархоша а хьаоьцу, оцу хьехархочуьра гӀиллакх, гӀуллакх, оьздангалла оцу бераша дешархочо хьаоьцу-кх. Лазаме делахь а, карарчу хенахь къаьсттина нохчийн берийн дегара а, ненера а хьогӀе дезар хаало. Шайн къоман мотт бераш кӀорггера хоийла ца лаар. Кханенан юьхьгоме а, рицкъан пайде а хир бац и бохуш, тесна буьту. Цхьа хан-зама дӀалесча, и шена ца хаар эшаме дуьллуш, дагахь балам буьсура. Нохчийн мотт хааро цхьа а таханалц юьхьӀаьржа хӀоттийна вац, ша сий-ларам лакха ца баьккхинехь. Вай чуьра хьадогӀуш, чуьра хьайогӀуш проблема ю хӀара. Тахана суна дукха наной хезна, ва Дела, и нохчийн мотт ма хала бу-кх и Ӏамабан, и ма чӀогӀа дӀабаккхуьйтур бара ас аьлла, шайн ницкъ кхаьлча, и мотт Ӏамор боцуш. Цу наношкара хьадогӀуш ду, хӀунда аьлча церан болу безам цу школе, цу матте болу, цу беро дуьйцуш дерг хьа ма лоций цу беро. ТӀаккха и мотт ца хилча, цу маттаца хьан гӀиллакх дӀадолуш хилча, тӀаккха цунах вай и мотт хала бу бахархий, и дӀабаккха безарий, хӀинца бахарх цунах гӀуллакх хир дац, хӀунда аьлча кхечу къаьмнаша шайн и мотт ларбеш, шайн и мотт кхин массанхьа кхечу къаьмнашкара хьабаьхкина шайн студенташка шайн мотт Ӏамабойтуш, садикехь дуьйна шайн гимн Ӏамайойтуш, даже университеташкахь, академишкахь а, история Масала, эр ду-кх ас, история Казахстана академехь предметан экзамен дӀа ца елча, хьуна красный диплом луш ца хилча, массо а хӀума ахь дика пхиънаш дохуш хьо хьавеача. Цара оццул чӀогӀа базбина хилча, хӀоккхул жима республика ю вай, чӀогӀа хаза республика ю вай. Вай и хала юханехь и нисдеш, цу тӀехь къахьоьгуш а вай Ӏилманчаш бу, делахь а баккхийнаш дӀабовлуш бу-кх вайна юккъера. ТӀаккха жима тӀекхуьуш долчу чкъуран цу матте болу безам баржош, и безам, царна и шайн мотт бовзуьйтуш, и безийтуш бан безаш чӀогӀа боккха болх бу вай. Бераллехь дуьйна кхоллалуш бу хьехархо хила лаам. Къаьсттина нохчийн меттан хьехархо. Цунна хӀун бахьана ду? Берашна дуьхьал лаьтта интеллигенцин векал оьзда а, гӀиллакхе а хиларо шашах билгалбоккху берашна дахарехьа кхоллало некъ. Царна цунах тера хила лаьа, иштта сийлахь а, лараме а. Хилархьама хуьлуш хӀумма а дац. Массо а хьехархочуьнга ладоьгӀча, чаккхе цхьаъ йоьжуш хуьлу барт къамел. Сан хьехархо вара суна дуьххьара и лаам белларг олий. Цкъа доьзалехь оьрсийн маттахь эца беш буьйцу и, тӀаккха школехь бийца, язва хала ца хета суна. Тхан хьехархочо тхуна тема дика юьйцу, тхо и тхайн кхетийта гӀерташ юьйцу, урок дӀайолалуш. Предложени ша язъе, и муьлха предложени ю, и цуьнан синтаксически къастам а вайта, и тхоьга йийца, цӀе лагӀа олу тхоьга, тӀаккха предложенешка хьожа юьйцу. Суна дуьххьара хӀара ненан мотт хьеха марзбинарг сан хьеха дуьххьарлера хьехархо ву, хӀокху юьртара а волуш, поэт а волуш хилла волу Сатуев Хьусен Жунидович. Цо урокашкахь марзбина, цо хаза буьйцуш, шен байташ йоьшуш, шен дийцарш дуьйцуш, дукха чӀогӀа марзбелла эццахь, чӀогӀа дагах кхетта, иштта марзбелира суна дуьххьара хӀара вайн нохчийн мотт. ТӀаккха цул тӀаьхьа цхьана болх беш, чӀогӀа дика хьехархо вара, кхин Дакаев Шалавди Абуязидович бохуш хьехархо вара, хӀокху юьртара волуш, дукха хан йоццуш дӀакхелхина, и Дала гечдойла цунна. Цунах дагайуьйлуш, цо хьехарш деш, иштта новкъа яьккхира со хӀокху балха. Иштта цунах сайн, цуьнга баханчу безамна хьабеш бу ас хӀара, 40 шо ду ас хӀара, кху шарахь 40 шо кхеча. Кхечанхьа балха гӀур ярий хьо аьлча, яха а лур яцара со кхечанхьа балха. Беза а безаш, бераш дезаш, хӀара вай мотт безаш, беш бу ас хӀара болх. КхидӀа а сайга мел бало, дӀа а бийр болуш ю-кх со, Дала мукъалахь. Дукха хир бац вайна юкъахь пхоьалгӀачу гаранах хьехархо ву ша ала. Ишттачех ву Дакаев Ваха. Кхетош-кхиоран агӀо а, шахматаш, нохчийн мотт, масех дакъа ду цо берашна дӀахьеха билгалдина. Шен дегара а, ненера а башха хьехаран некъаш кхаьчна цуьнга. Беран тӀехьаьжча, цуьнан хаарийн тӀегӀа а къастош. Ваши, дех ваши олура оха. Ваши нана иза яра учительница. Сан да, цуьнан да, цуьнан да, цуьнан да, со пхоьалгӀа учитель ву, иштта охьавогӀуш. И ши хьоьхучу хенахь ша тайпана дахар дара церан, чохь, арахь, чохь цхьаъ волуш, арахь цхьаъ волуш, иштта вацара и. И арахь верг чохь вара и. Дуьххьарлерчу классе бер дӀадахча, хьалхарчу классе дӀадахча, оцу хенахь уже кхеллачу дарже хьалаваьллера и. Суна дагадогӀу, со нохчийн мотт, гӀазкхийн мотт, духовно-нравственное воспитание Ӏамочу хенахь, къаьсттина оцу духовно-нравственное воспитание урокан тергам муха йора цо, чу а хьажа-хьажа, олура цо, хӀокху беран, цхьадолу беран, хӀинца а элпаш совнаха даьккхина хӀума Ӏама ца оьшу хьуна. Ас Ӏама ма-деззара Ӏамадора цу берашна, дӀахьаьжча, иштта Ӏама дезаш ца хилла царна. ХӀокхарна алсам а дуьйцуш, вукхунна кӀезиг а дуьйцуш, иштта нисо дезаш хилла. ХӀора хӀуманна барам кхано, и бер амал ахь хийцинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа Ӏамаде цунна бара дуьненан хӀума. Амал хийца, тӀаккха дуьненан хӀума Ӏамаде. А дуьненан хӀума гӀаппара хьа а делла, вон амал йолуш стаг ахь царна дӀахӀоттахь, дуьненна массарна бале ма волу и стаг. Ванахара шадерг хууш ма ву аьлла, цунах масал эца гӀерта, а цуьнан амал галъяьлла хуьлу. Масала, тхан классехь чӀогӀа вон доьшуш кӀант вара. И стаг вон доьшуш вуй, аьрха вуй, виц ца вуьтуш цо хӀун дора аьлча, и бер цуьнгахь дика хӀун ду хьажара и, цуьнгахь пайде хӀун ду хьажий. Масала, оцу кӀанта чӀогӀа хӀуманна жоьпалла вара, он был ответственный ребёнок. Цо и терго йина цуьнан, цкъа 00 совнаха хӀума йоккхуш вацара. Шиъ, шиъ, шиъ аьлла чекхволуш вара. Цо хӀун де хьуна цунна аьлча, хьавоьлла, Асланбек аьлла, хьо хӀинца учитель хьо хир ву шен меттана аьлла, охьа а хаьина, 6-гӀа, 7-гӀа классехь ду, шен меттана охьа а хаьина, ша йистехь охьа а хаьина. Нийса кхел елахь царна, боху цо. Вукхо тӀаккха хӀун до, хоьтту цо, тӀаккха дика хууш берш буй цу юкъахь Ӏаш болу, цаьрга хоьтту цо, нийса хаьа жоп деларий цо олий. ТӀаккха лелаш ойла йи цо, ванах, ша учитель ву ша хӀоттийна кху. ХӀора цхьана дийнахь хӀоттий, шина дийнахь хӀоттий, ванах, шена хӀума хаа ма ца хаьа цаьрга дийца. ТӀаккха ойла йина, цӀахь къайлаха кечвала и. Иштта цхьа бутт, ши бутт, кхо бутт баьлча хьайна боху. Шалавди, хӀинца шега хьехийтахьа боху, шега жоп далийтахьа боху, хьа а веана. Цкъа кхаанаш дехьа цо, тӀаккха диънаш дехьа цо, уьш школа чекхъяьлла, тӀаьхьара кхаа деа шарахь. Цкъа цунна хьеха цхьа а вац чохь, бакъдерг аьлча. ЗӀе шайга хадийна, юхане дӀа а долу дела, цунна тӀера дуьйна дӀа Дала мукъ лахь цхьа чкъор дӀагӀур дац теша. ГӀиллакхца а, гӀуллакхца а шена тӀедиллинарг кхочушдеш. Карарчу хенахь хьелаш кегадина вай дерриге а, пайденна дерг доцург ца къастийча. Хьалха денъюкъера раж битамехь хуьлура берийн, ловзар шен хан яра, дешарна шениг, тахана и дерриге а юьстах а теттина телефонаш, компьютеро галбаха хьийзош бу вай кегийнаш, лааме уьйраш хьалхе, тӀаьхье ца къастийча. Тахана йоьшуш верг сийлахь ву, цунна мотт лоь, цунна нахаца дан къамел хуьлу, цуьнан ойланаш генна кхийда. Массаьрга а дехар ду сан наношка а, дайшка а, цӀахь берашца шаьш болх бар. Цара школан кечам бечу хенахь, царна ойла тӀе а йохуьйтуш, тхоьций нисса цаьрца къахьегар. Аша къа ца хьегча, тхуна накъосталла ца хуьлу. Бераш телефонаш, интернето мелла а церан дог-ойла кхечу агӀор ерзийна. И интернет, телефон, компьютер тахана ю, кхана яц иза. Вай йозанца болх бан беза, вай нохчийн литературе, муьлхха а зарубежный литература, художественная литература бераш йоьшуш хилча, церан дог-ойла лекхара хир ю аьлла хета-кх суна. Уьш генна хьовсур бу, царна геннара кхетам хир бу церан, кхечу махкахь хӀун ду, кхечу пачхьалкхехь хӀун ду, шайн нийсархоша хӀун леладо, цаьрца цхьаьна кога дӀабаха аьтту хир бу-кх церан. Тахана школехь йоьшуш долу бер билгал хуьлу. ХӀунда хуьлу и билгал? Церан йозанца гӀалаташ кӀезиг дуьйлу, цара йоьшуш хилча, церан мотт тийса ца ло, цара ешаре терра бен церан мотт шарбалар а, кӀаргбалар а, матте безам ца кхуьу. Дерриг дуьненахь массо а Ӏилманчаша беш кхайкхамаш бу, берашка ешийта бохуш. И хӀунда ду? Телефони, компьютери массо а гӀирсаш бу церан, хӀетте а цаьрга кхайкхам бу массо а бере а хӀокху дуьнене а, и телефонаш, и компьютерш йоцуш. Цара оьшуш болу болх цу тӀехь а беш, делахь а, цаьрций, цаьрга нисса вай книгаш тӀехь бан безаш болу болх, и книгаш ешар, цаьрга безам алсам баккхар. И дехар дара-кх сан шуьга. Хьехархо, хьан сийлахь цӀе даима а даг чохь еха. Хьан хьаналчу къинхьегамо дуьнен чохь хаддаза серло яржо. Хьан нуьцкъалчу амано къоман синондалла кхуллу, халкъан яхь йолу кӀентий а, мехкарий а кхиабеш. Хьан оьзачу гӀиллакхаша адамалле а, къинхетаме а, машаре а, маслаӀате а кхойкху. Ахь хьайна Ӏаморхойн дегнаш дахаре а, даймахке а, дай баьхначу латте а болчу безамах дузу. Ма еза йоккха цӀе ю хьан, хьехархо, къаьсттина нохчийн меттан хьехархо. Дала могушалла, собар, лаамалла лойла шуна, тӀаьхьарчу тӀаьхьенна нохчийн меттан шорталла а, хазалла а йовзийтарехь.